Mga paghurup-hurup sa estasyones nin Via Crucis. An ikaduwang estasyon, an pagpamibi ni Jesus sa hardin nin Getsemani. Pagrukyaw kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. Si Jesus kaiba ang mga disipulos nakaabot sa tatamnan na inaapod Getsemani, asin nagsabi sa inda, "Tukaw kamo digdi, mantang ako maduman asin mamimibi." Ipinag-iba si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo. Dangan inabtaning dakulang kamunduan asin kahorasaan. Nagsabi sa inda, "Ako magagadan sa kamunduan. Pawalat kamo digdi, asin magpuka sa kaibahan ko." Ruminayo ning kadikit, luminaob sa daga asin namibi. "Ama ko, kun mahihimo sana, palihisa sako ang kalis na ini. Alagad kuyugon bako ang buot ko, kundi ang buot mo." Dinulok ang mga disipulos, nahiling natururog asin nagsabi ki Pedro, "Dai kamo nakapuka ning sarong oras sa kaibahan ko? Magpuka asin mamibi na dai mahulog sa sugot. An espiritu makusog, alagad ang laman maluya." An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Paghurup-hurup. Nagpamibi ang kagurangnan Jesus duman sa hardin kan Getsemani, tangani na maghagad ning kusog sa Ama sa pag-atubang niya kan sa iyang pasyon. Dai hinagad ning kagurangnan na mautob ang sadiri niyang kabutan, kundi kun ano ang kabutan kan Ama. Sa kadakla na beses, kun kita minaatubang sa makuring pagtios, nangangadyi kita na iyan dai umagi sa satuya. Alagad uya ang kagurangnan, dai pinangilagan ang kasakitan, kundi huminagad sa Ama ning kusog tanganing maatubang niya ang kasakitan na kaipuhan niyang agihan, tanganing makamtan niya ang kamurawayan asin kapangganahan. Sa tahaw kan satuyang mga pagtios asin kasakitan, inahagad sa to ning kagurangnan na mamibi kita kaibahan niya. Opo, namimibi si Kristo kaibahan niya to, asin para sa sato, sa atubang kan Ama. Alagad hinahagad niya na mamibi kita kaibahan niya, tanganing ang satuyang pagpamibi bakong makasadiri, kundi para sa ikakarahay niya to, susug sa plano kan Ama. Danay niya tong ipamibi ang grasya na makasunod kita sa dala ning kagurangnan, dala na magdadara sa to, bako sa kagadanan sa Kalbaryo, kundi sa kamurawayan ning pagkabuhay liwat.